Gue Musa. Gue bertato. Tapi tidak berbodoh. Oke guys. Oh my god. Hari ini di rumah lagi nonton TV. Yuhu. Lagi konser aku. Habis itu gue lagi sakit. Part 2. Sakit apa? Pasti kalian bilang sakit apa bang? Kok bisa sakit lagi? Bodoh emang. Gue sakit batuk sama asma. Teman karet. Tapi sulit. Udah hilangin penyakitnya jadi gue di rumah udah tidur. Oke, kalau kalian tanya, bang ini tatonya pakai apa? Pakai henna. Pakai pacar. Ini tulisannya apa? Bintang coy. Ini gua lagi di kamar lagi sendirian. Enggak sendirian lah, enggak sendirian. Gue ditemenin sama kalian. Oke, ini sih saya sakit memang. Sakit sama asma itu sesak napas. Oke, jadi kalian hati-hati ya, jangan sampai kena sakit ya. Terus di sini saya juga lagi tidur kan sekarang tadi gini gitulah. Dadah.